Uy, yun no, nasira. Yun. Ayun no, nabertikan ako ng Honda Click. Bilis eh, kahit na paakyat. Guys oh, tulin ng Honda Click. Kahit na paakyat, tulin pa rin oh. Ang bilis oh. Bilis talaga ng Honda Click yan oh. Kahit na paakyat. Ayun guys, ang tulin oh. Honda Click 125. Ayan guys oh, tingnan nyo. Ang bilis eh. Yun, nawawala na. Tulin na. Yun oh, tulin talaga oh. Mahirap pabulin eh. Kahit na magpaakyat, abing tulin talaga. Tingnan nyo guys oh, paakyat. Ano? Tulin talaga. Yun oh, kahit na paakyat oh. Tingnan nyo guys, wala na oh. Paakyat yan. Ang bilis. Bigla na nawala. Grabe, ang bilis talaga oh. Yun, nawala na. Nawala ang Honda Click. Uy, yun oh, nasira. Yun.